Voilà. Alor, bonswar tou lemonn. Mo welcome zot pou sa meeting la, pou koz enn tipe lor registration of NLEAD. Ek mo gagn enn zoli email de Martine. Martine, ou permet mwa mo partaz li? Wi, wi, pena problem. Alright. Alor, Martine inn trouve, zot tou pe trouv email la, la? Wi. Yes. Yes, alor, Martine inn dir koumsa, se enn zoli inisiativ, epi ki pou ena dan sak rezion, li bien apresie. Nou pou ena mem vizion, mision ek obzektif. Epi osi ki nou pou atak bann issues ki dan spesifik, dan bann landrwa spesifik, e osi ki nou pe kontign inisie bann proze an pilot. Right? Alor, li ena enn kestion konsernan age limit, nou pou diskite enn ti moman apre. Voilà, se ke li kontan ki li pou kapav fer enpe fundraising activities e ki kapav ena plis proze. Me pa bizin apologize parski personn pa'nn reply Martine partou. Ena zis Gauri ki'nn dir wi, mersi, bien kontan gagn mo mail. Voilà. Voilà, sa se enn tipe feedback ki nou gagne par rapor a seki nou partaze. Mo pou partaz mintnan ki nou pe dir dan Rules of Association. Right, ale. Avan mo koumanse, eski zot ena kik komanter? Anybody? Non? Oh, mwa. Ale, wi. Wi, anfet, mo rezonnman enpe lor seki Martine pe dir ki, kouma li mete ki ena plizier branch. Wi. Anfet, seki mo pe konpran, kan ena plizier branch, li ena enn center. E lerla, tou ek konekte avek sa center la. Se sa ki mo ti anvi dir lerla, kouma ena enn core ki regulate li, la zot al dan bann branch. Me pou linstan, sa vedir le center pou NPCC pou linstan, avek le NLEAD Committee, le NLEAD Network. Alor, nou gard li network mem, parski nou pa pou fer li vinn enn ONG, nou pa pou fer li anrezistre. Nou pou donn sakenn so tour de rol pou fer enn tipe, koumsi dire prezidan, me li pou ant nou. Right? Li pou ant le NLEAD member. Pou linstan, nou pa pou ofisialize parski pou ena boukou bann zafer bizin set up, bizin klarifie, bizin met an plas. Par exanp, kan zot pou al register pou association, sa se NPCC pou peye. Alor, bann ti zafer koumsa, nou pe anvi pran, koumsi dire enn tipe, donn zot enn koudme pou ki nou pa les zot tousel ladan. Right? Apre, lerla kan li finn demare, kan zot koumans fonksione tousel, lerla nou kapav pans enn lot asosiasion, kouma dir, le network register kom enn asosiasion. Alor, dan le filozofi, Tishan, pou reponn ou kestion, se ki le network va et la, me enn tipe plis, kouma dir, kot NPCC pou intervinn enn tipe plis aktielman. Apre, lerla NPCC pou retir li ofiramezir ki zot pe vinn otonom. Ok? Ena lezot kestion? Non? Alo? Alo? Mo koneksion? Mwa, non. Non, ok, ale, ok. Non, non, non. Bon, bon. Ale, right. Bon, zot kapav intervinn anytime, hein? Mo pou arete pou poz bann zafer. Alor, zot tou resevwar enn checklist ki mo'nn prepare pou registration. Ok? Alor, zot pou bizin soumet de copy of the rules. Nou pou go through the rules enn ti moman. Ek lerla nou pou ena bann sanzman, ena bann zafer ki nou pou sanze. Alor, pou zot koumanse mem, zot pou bizin enn list of members. Right? Alor, pou ena zot names, occupation and addresses. Alor, nou pou bizin fer enn exersis de rekritman dan sak rezional. Alor, kisannla ki elizib pou et member, sa va et tou bann partisipan de NLI. Savedir, partisipan de NLI, NLI 2019 e 2020. Right? Alor, zot pou ena omwin enn karantenn de manm pou koumanse. Nou pou ouver li osi a bann lezot zenn ki pou follow training pou sa, 2021. Kan nou pou fer 2021. Alor, zot list of members pou kontigne ogmante. Me nou pa pou ouver li toutswit, nou pou donn priyorite NLI 2019 ek NLI 20. E kan nou koumans lans sa, savedir ofisielman, si zot gagn enn dizenn de partisipan oubien enn vintenn de partisipan, deza, zot kapav koumans anrezistre zot enn lead. Mintnan, deziem pwin, list of officers, be la, zot pou bizin fer dapre tou bann members ki zot gagne, zot pou bizin kapav swazir, ouswa demann bann volonter pou vinn bann officers, office bearers. E lerla, la, zot pou bizin vote kisannla pou vinn prezidan, kisannla pou vinn trezorie, kisannla pou vinn sekreter, et cetera. Ok? E la, petet, kan zot pe fer sa, eleksion, la, misie Apavou kapav prezan, li pou ed zot dan sa lexersis la. Parski mo panse li ena boukou lexperyans. E dan sa sesion la, zot pou bizin ena minutes of proceedings. E kan zot fini elir zot office bearers, bannla, zot approve the rules. Ok? E la, misie Apavou ankor pou la pou ed zot. E notice of address of the office, pou linstan, seki zot dir nou, nou kapav met li care of MPCC. Mo ti pou met sa, savedir prezidan la, kelkepar, li pou toultan, li pou sou le nom du président, me care of MPCC, avek ladres de MPCC. Ok? Savedir tou zot bann zafer pou vinn direkteman, tou zot bann korespondans pou vinn direkteman kot zot, me si ena bann zafer ki registrar pe rode, lerla zot pou refer to MPCC. E lerla zot pa pou bizin gagn okenn issue al rod enn plas ouswa enn sit pou zot asosiasion. E zot kapav toultan pe fer demann Minister Lazenes pou zot kapav zwenn dan le sant de zenes. Me zot pou bizin fer demann o nivo de lasosiasion. Oubien zot kapav dan sant sosial. Alor, sa va depann de kouma zot, kot zot desid pou zwenn. Alor, the meeting place can be anywhere, me zot registered notice of address of office, nou met care of MPCC. Ok? Alor, prescribed fee, se MPCC ki pou peye. Ek vwala. Alor, bann diferan lartik kot nou pou bizin ranpli, sa mo'nn fini, issue fini resolve. Alor, sa pou vinn care of, seat pou vinn care of MPCC. Dakor. Mintnan, seal, MPCC pou design enn seal pou le N-LEAD, e zot pou servi sa seal la avek zot rezion pou anba. Savedir le N-LEAD pou ena enn seal, e sa seal la, zot tou pou kapav servi li. Duration, nou dir li unlimited, parski nou pa kone kan zot pou aret fer le N-LEAD, ouswa zot pou terminn le asosiasion, li pa defini, e nou osi nou pa pe definir li. Alor, anytime can be. Alor, normalman, nou met li unlimited. Alor, kan nou pe koz denomination, mo ena enn issue lor banbou ki mo'nn fini diskit avek Vinesh, li pou al get sa. Pamplemousse, mo pa kone si Kouchal ou anvi dir mwa kiksoz lor pamplemousse. Wi. Ou pou gard li pamplemousse, se sa, ou anvi fer li triole? Pa gard li pamplemousse mem. Ok, ale, dakor. Bon, wi. Mintnan, savedir lerla ou pou bizin fer ou canvassing pou gagn ou bann manm, et cetera. Ek nou ena Martine, non. Ajmina pa la. Alor, pou Rose Belle, se Mahebourg. Me mo pa kone si li pou gard Rose Belle oubien Mahebourg, mo bizin koz avek Ajmina apre. Vwala. Alor, ena kestion ziska prezan? Enn ti kestion, non, Madam Vimy. Ale, dir mwa. Wi, sa N-LEAD, nou met N-LEAD Port Louis, la pou Bambous, li pou vinn Black River ouswa pou res Bambous? Ou pe met li an distrik la ou? Ou kone, mo met li dan landrwa de regional office, regional youth center. Ok, ok, ok. Mo kapav met li, si zot dakor, mo met li distrik so nom, si zot dakor. Non, se zis enn kestion, hein, mo pe demande parski... Non, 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 pou mwa, li open la, nou pankor finalize. Wi, wi. Get Helvetia, par exanp, mo met Moka, lerla enn Savann. Mwa, mo panse, personelman, mo panse, par distrik, li ti pou bon, parski la, li anglob tou bann, Nou pa pou gagn bann issue lerla, se pa ki... Exactement. Mo osi, mo dakor. Lerla, sa Black River. Wi, sa, li vinn Black River. Mersi. Enn zoli lide, wi. Vacoas Phoenix kot nimero 10. Vacoas Phoenix, nimero 10, wi. Nimero 9, se Rose-Hill, Rose-Hill Beau Bassin. Vacoas Phoenix, epi... Non, Plaines Wilhems, se Plaines Wilhems. Zot dir Lower Plaines Wilhems. Wi, me Plaines. Zot dir Lower Plaines Wilhems. Lower Plaines Wilhems. Lot la vinn Upper, wi. Wi. Li anglob li la. Plaines Wilhems. Upper. Plaines Wilhems, sa ena enn E ar li, sa? Plaines, wi, non? Wi, wi. Wi, nou bon la, savedir Rose Belle la ki vinn Savann. Non, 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 Souillac se Savann, Rose Belle se Grand Port. Wi. Oubliye zeografi. Savann. Bon la. Wi. Good, ale, right. Wi, better, non? Savedir mo check tou mo zone aster. Very nice. Good. Alor, sa deside. Mintnan, nou get enn tipe le objects. Nou bizin definir objects. Alor, mo met sink. Mo met to develop a leadership engine, right? To develop a leadership engine, savedir se enn engine ki pe tourne pou devlop bann leaders, pipeline of leadership among youth. Savedir nou pe develop leadership capacity among youth. Nou dir in the region of the, and li depann ki rezion zot pou register. Lerla, savedir ki distrik la, hein? To support the NLE project for empowerment of youth through training on leadership engine with a practical implementation of at least one project in the community. Savedir moman ki zot pas dan training, zot fini gagn, zot pe support bann training. Savedir zot kapav pran tou bann partisipan ki pe sorti dan training, otomatikman zot pe gagn li kom manm. Wi. Right? Apre, to sustain or further improve on projects implemented during the training. Alor, zot kapav fer sustain proze la. Bann proze ki zot kone pa pou marse, pa neseser zot kontign li. Bann proze ki kapav ameliore, fer li donn li enn tournir enpe pli realis, petet nou kapav amelior li. Sa nou kapav fer li sou le NLEAD, to initiate new project in collaboration with different stakeholders. Alor, si zot ena deza plizier lezot ONG avek ki zot kapav partner e fer bann aktivite, ou sa support enn ONG fer so aktivite mie, this is most welcome. Dan NLEAD so region la, ou sa enn, la, mo kapav met pa, olie de region, mo kapav met another district, non? From another district and so on, to actively participate in the NLEAD network and implement decision taken in consensus with other members. Alor, zot pou toultan an diskision ek zot kapav ena konsansis toultan pou ki ena bann zafer zot kapav toultan pe aprann. Eski ena lezot zafer zot ti anvi azoute? Ena kikenn anvi azout ladan, parski mo met sink pou linstan, mo pa met tro boukou, pou gard li ase ouver osi, ek pa tro inpoz bann zafer. Li ase zeneral. Wi, pou mwa, se ok, li ok. Ok. Me si zot ena any issue, si zot kapav, si zot panse ena bann lezot zafer osi ki zot panse bizin azoute, zot touzour kapav anvway mwa par email. Ek nou kapav diskit li osi dan lot reynion. Alor, artik 4, demann de membership, right? E membership of the association is open to youth of the age of 18, sa nou ti pou diskite, and participant of NLE irrespective of the year. Alor, eski zot panse zot kapav inklir bann zenn de 16 an la osi? Kapav, wi, me Wi, ale dir. Sa fees membership la ki koz enn problem la, pou laz de 16 an. Ki fer bann 16 an pena kaz? Non, non, anfet, anfin, mo pa kone dapre, get kouma stipend avek sa bann zafer la, kouma, kan zot pe fer, non, zot ena kaz, mo kone, me zot paran ki pou donn zot sa. Me akoz, kouma dir, akoz enn membership fees, sa zafer la, me, anfin, sa se mo pwin de vi. 18 an, li paret, li ase matir, Bann anba 18 an, 16 an, 15 an, mwa mo panse zot kapav vinn kouma volunteer. Alor, zot pa neseser pey, zot pa neseser pey entry fee, zot pa neseser pey monthly fee. Alor, zot kapav kontigne ed nou volonterman e nou pou get zot bann kod de kondwit kan zot vinn a laz de 18 an, se la zot kapav rant official member. Ale, bien. Sa, mwa, mo pwin de vi. Very good. Alor, se enn lide interesan parski kelkepar, nou pa kapav dir zenn la ki koumsa li tro zenn, li pa kapav partisipe. Parski la, nou les zot partisipe apartir de 16 an. Se enn tre zoli pwin. Ena kikenn anvi azout lor la? Ofet, seki mo ti ena enn pwin, seki zot azoute, li bon, kouma dir, nou pou motiv bann la, nou, kouma dir, create a pipeline, kouma nou dir. Me eski zot pou actively contribute, parski zot pou ena pou konpoz A-level, tousala? Lerla, kouma nou pou get sa aspe la? Kouma nou pou tackle li? Anfet, lerla, si nou ena bann zenn de mwins ke 18 an, lerla, nou pa donn zot bann responsabilite kot nou pe depann lor zot. Kouma sa, Yash pe dir, zot volonter. Donk, pou support. Wi, madam Lala, mo anvi azout enn zafer, mo dir Gauri ki, mo krwar Gauri mem ki'nn poz sa kestion la. Wi, wi. E kan nou pe al de lavan, kan nou pe al de lavan, sa mo pwin de vi, kan nou pe al de lavan, nou pou ena enn calendar of activities. Alor, nou, bann manm, petet nou pou kapav kontribie insesaman, ninport kan, pou nou fer lekip bouz de lavan. E pou sa bann volonter la, nou pran zot kan nou pe bizin bann volonter mem, e sirtou dan nou calendar of activities, lerla par rapor avek calendar of activities, nou gete kisannla ki prezan, kisannla ki, kouma dir, inpe pli dinamik. Nou sey donn zot bann ti responsabilite during the activity. Lerla, a laz, kouma nou pe dir, kan zot pe grandi avek nou, a laz de 18 an, nou donn zot bann responsabilite adisionel kan zot pou kapav peye, ainsi de suite. Wi, wi. Wi, li bon kouma. Apre si, anmemtan, kapav nou pou tackle boukou bann issue kouma, savedir boukou bann zanfan, zot pe divert zot anver drugs, tousala. Li kapav enn fason, kouma dir, kan zot pou ena kontak, tousala, zot pa pou al dan sa direksion negativite la, zot pou kapav, zot pou dan terin, tousala, li bien bon, seki zot pe panse. Savedir zot pou koumans ena sa sans de responsabilite la, inpe pli to, ki Maturity, kouma dir. Wi, wi. Very good. Ena bann lezot sizesion? Ale, mersi Yash. Mersi Gauri. Ale, nou kontigne. Managing Committee, artik 5, they shall be administered by a managing committee composed of 10 members to be elected every 2 years. Eski le 10 members, li boukou ou sa zot panse li ok? 10 members, li ok, li reprezant, sak members reprezant enn distrik, li bon. Non, non, non. La, seki zot pe fer pou zot, sakenn zot asosiasion la, hein? Ah, 10 members. Ofet, ou kapav, pou 10 members la, ou kapav definir li ki bann, parski, ofet, dan members la, Bon, seki, Tishan, petet to pa kone, dan managing committee, ena bann, ena enn rules, ena enn guideline ki Registrar of Association inn done. Savedir to bizin ena sis office bearers, prezidan, vis-prezidan, trezorie, vis-trezorie, sekreter, vis-sekreter. Apar de sa, obligatwarman, ena kat independent member ki zot vinn exekitif. Korek? Lerla, dan bann decision making, fode, kouma dir, trwa kar sa managing committee la vot pou sa mosion la, pou sa mosion la al de lavan. Ok. Quorum, se, savedir quorum, se li parey, kouma dir, li parey kouma nou ena enn konpagni, ena enn chairman. Director, bann managing director, mo kone. Savedir pou seza, pou rezional la, anfet, managing committee la, get seki nou pe mete la, mo ti anvi dir sa. Savedir nou ena partisipan, nou ena co-trainer avek trainer. Wi. La, sa bann la ki pou form sa managing committee la. Alor, seki mwa, mo konpran dan enn asosiasion, savedir, bann la bizin port zot volonter pou sa bann pos la. Li kapav co-trainer, li kapav partisipan. Right? Alor, kan zot port zot volonter, lerla, pou vote, kisannla ki pos ki, kouma dir, gagn plis vot, lerla, par rapor vot ki zot gagn bann pozision la. Apre, bann kat indepandan la, enn tipe bann seki, kouma dir, mo panse, ki pa'nn gagn tro vot, mo pa kone, Yash, ou kapav eklersi enn tipe kouma le prosesis de voting. Bon, le prosesis, li sinp, savedir, normalman, eleksion fer nek pou sa sis office bearers la. Wi. Lerla, par laswit de sa, nou gete, nou tom enn konsansis ki le kat personn ki, kouma dir, volonterman anvi vini. Aster, si nou trouve nou gagn plis ki kat personn, lerla nou fer enn eleksion parmi sa kat, enn tiraz o sor ou kwa. Me eleksion mem fer nek pou office bearers. Ok. Savedir prezidan, so vis, trezorie, so vis, sekreter, so vis. Ok. E, me selman, avan ninport kisannla anvi pran le responsabilite de ninport ki se swa, mo ti pou dir zot, ale dan Registrar of Association, ena so guideline, ena tou so bann zafer laba, ki bann responsabilite. Nek, kan nou pe dir nou pe pran responsabilite trezorie ou responsabilite prezidan ou ninport ki zafer, fode kwa nou kone ki nou pe al pran. Li pa nek non de dir nou vinn prezidan, nek non de dir, ena enn responsabilite deryer. Wi. Fode kwa nou kapav fulfill sa responsabilite la, pou nou kapav, kouma dir, onor nou responsabilite osi. Voilà. Nou pou share osi bann linformasion ki nou gagne avek registrar. E osi, ena Misie Apavou ki pou donn zot enn koudme. Alor, mo pou fer li fer enn sesion lor la, kot li explik zot enpe plis an detay zot rol antan ki office bearers. Madam Vimé? Yes. Wi, enn kestion. Wi, wi, bien sir. Get noumem, as enn lead network members. Wi. Eski nou bizin form parti dan sa managing committee la? Ah, non, pa managing committee, me dan sa enn lead regional la. Oh wi, anfet, pou mwa, mwa, si, kouma dir, mo ti pe, ale, si, kouma dir, mo ti kapav, san enn eleksion, assign zot prezidan, mo ti pou assign zot tou prezidan. Me selman, kan nou get rules, bizin vote, bann la aksepte ou kouma prezidan. Ou konpran la? Alor, mo pa pe kapav appoint prezidan direkteman. Mwa, mo swe, se ki mo appoint tou seki reprezant le NLEAD Network, tou bann manm, zot vinn prezidan. Wi, wi. Ok. Non, setadir, nou isi, nou bizin form parti dan sa NLEAD regional la. Sa seki mo anvi, as a member, as a legal member. Wi, wi, ou bizin office bearer. Ok, wi. Parski si ou pa office bearer, be, ou pa pou trwa kar linformasion ki desizion pe pran, ou pa pou ladan. Non, me office bearer, li pou depann lor eleksion. Wi. Amwin ki nou donn zot enn rol ki, olie nou met kat indepandan, nou apel li trwa indepandan. Lerla sa, enn la, sa se enn lead network member, si zot dakor. Me lerla mo panse nou, enn lead members, nou pou bizin, enn lead network members, nou pou bizin definitivman form parti sa managing committee la pou nou kapav kone ki pe pase ou pa. Zot bizin kapav inflians desizion, ou sa pran bann desizion. Exactement, wi, wi, se sa, wi. Ena enn ti kestion ki mo ti ena pou poze. swit a seki vinn la. Meton nou fer eleksion e, anfin, nou form parti dan enn, anfin, kouma pou limem. E ladan, kan fer eleksion, se, mo panse, anfin, kouma momem la, mo pa tom ni dan prezidan, sekreter, ni dan, mo dan zis members. Me pou et form parti dan le network, li pou plito le prezidan ki pou ena le rol inportan pou li al reprezant sa. Parski prezidan ki pou al reprezant le network. Se sa ki, enn kote nou bizin rant dan sa, se sa. Apre, le prezidan ki reprezante. Wi, an fet, savedir, Tishan, Tishan, mo koup twa, mo koup twa. Kapav, mo pe redir, tou zafer pa prezidan ki fer, kan ena pou al reprezant enn soz, se sekreter ki al reprezante, pa prezidan. Wi, be. Savedir, sekreter, li Kapav, kelkepar, to pa pe kone, enn sekreter ena pli pouvwar ki enn prezidan. Ok. Prezidan ena zis tit. Prezidan nek ena tit, ninport dan ki papie ki bizin sign, samem kan zot pou fer zot bann rules and regulation, kan zot pou fer zot bann amendment, zot pou trouve ena boukou plas dan tou let, se sekreter ki signe, pa prezidan ki signe. Very good. Alor, sekreter, kelkepar, savedir administrativman, se sekreter ki reprezant lasosiasion. Wi. Wi, wi. Si mo rezim seki Yash pe dir. Wi, Yash ena rezon, hein. Aster, nou ena enn swa la. Ki zot ti swete et dan sa komite la? Eski zot, pou mwa, nou kapav fer enn pozision kot de facto zot dan le komite. Savedir, mo pran, olie de trwa, kat independent, mo pran trwa, apre mo met enn lead network member. Me lerla, zot pa pou kapav ena okenn rol la, zot pa pou ena rol dan eleksion. Savedir nou appoint zot. Me, savedir, sa pa donn zot okenn sans vinn prezidan, trezorie ek sekreter. Lerla, pa pou ena sa mem angazman ki, kouma dir, parski zot pa pou ena pouvwar pran desizion. Wi. Akoz sa, antan ki prezidan, zot ena pouvwar pran desizion, parski se zot ki pe prezidan. Savedir zot desizion pou final decision. Wi. Aster, mo pa gagn drwa nominate zot prezidan. Wi. Then, se la. Ki zot swete? Mwa, mo swete, se ki nou pas dan prosedir seki ou pe dir la. Lerla, kan gagn prezidan la, lerla nou fer, nou remet nou komite an soz. Li pa enn problem, sa. Non, atann. Savedir nou pas par le rezional, lerla nou rant dan sa, pe inport seki elir prezidan la, li ava rant dan enn lead network. La, se fer, anfin, si rol, kouma Yash pe dir, si sekreter la ou sa prezidan la ki ena plis power, sirtou. Non, si nou dir sekreter vinn dan enn lead network, lerla, si zot, zot inn elir prezidan, mo perdi zot. Wi, wi. Parski kelkepar, zot ki pe fond tou sa, wi, pe met an plas, se zot la. Pou mwa, le network, pou mwa, zot, zot spesial dan sa prosesis la. Aster, si zot dir koumsa, enn lot prezidan vini la, zot, zot pe ale, be kouma dir, kelkepar, tou sa travay ki nou'nn fer avan la, tou sa bann diskision ki nou'nn ena la, kelkepar, nou pou perdi zot. Enn nouvo pou bizin refer li rantre, tou sa la. Ale, nou demann. Aster enn zafer, madam. Wi. Enn lot zafer. Wi. Fode kwa nou kone osi kan le board pe pran desizion, kouma nou dir, wi, prezidan ena the final word. Me selman, nou bizin kone kan pe fer enn reynion, fer kouma tou le 10 manm inn vini, wi, prezidan inn pous enn mosion, ou sekreter inn pous enn mosion to the board, wi, korek. Nef pe dir non, sipa wit pe dir non, de pe dir wi. Wi. Se the nine ki konte. Mem prezidan pa kapav fer nanye at that moment. Wi, dakor. Savedir, kan nou pe form lekip, wi, savedir kan pe form lekip, bizin kone ki dimoun pe form sa managing committee la, pou kouma dir, trwa kar desizion kan pe pans pou al lor board, o nivo board, parski tou zafer minite sa. Wi. Tou zafer ena enn lodit, tou zafer pou ena enn account, lodit pou vinn asiz ar nou sak on a yearly basis. Wi. Alor, pou, kouma dir, personn pa rant dan bann lanbara ki kapav koze par Register of Association, parski tou zafer bizin minite, pa kapav trike, pa kapav nanye sa, sinon apel sa enn frod. Wi. Alor, nou bizin ena nou dimoun, nou bizin ena nou dimoun ki, kouma dir, ki dan le board, se pou sa dan ninport ki parastatal body, ninport ki kote, se minis met so dimoun dan board pou kan kouma pe pous enn mosion, bann la pous pou. Akoz sa, si mo interese, ki zot prezidan, zot tou, pou mo pa al rod lot dimoun, pou mo bizin rekonvink, re-al explike, ou konpran la? Eski nou kapav nomine dan prezidan direkteman? Li pa posib, sa. Sa, non, dapre lalwa, bizin fer eleksion. Wi. Wi. Ale. Gary, ena kik zafer a dir? Non, mo pe swiv bann deba la, mo pe panse. Wi, David, ena kiksoz pou dir? Non, me dan 10 dimoun la, kouma Yash pe dir, pe bien dir, wi, li, nou nek ena pou pran maximum nou dimoun. Wi. Nou, ant gime, kouma dir, nou dimoun. Wi. E kan pe fer vot, nou make sure ki nou dimoun pe vot nou kom prezidan, si bann la pe dakor. Ok. Savedir nou pou fini gagn maximum vot pou prezidan. Parski lor sa 10 manm la, li pou bizin nou dimoun mem. Nou bizin make sure nou kapav kontrol sa 10 manm la kan nou pe fer travay bouze. Ok, very good. Parski se zot ki pou al rod lalis, se zot ki pou al rod bann dimoun ki pou dan, kom sa, ofis bien la, zot ki pou al rod dimoun ki pou et partisipan la. Exakteman. Bon, kont, get kouma Pamplemousse. Si mo dir mo bann dimoun dan lekip la, mo 10 dimoun, mo deza ena mo 10 dimoun. Si di moman nou dir li, sipa mwa, mo fer prezidan, bann la pou pous pou mwa. Si mo anvi enn lot fer prezidan, lot la pou fer prezidan. Parski li pou pas par enn vot mem, me se nou dimoun. Ki kouma dir, deside. Martine, ou ena kiksoz a azoute? Non, non, sa va pou mwa. Sa va. Juan? Non, sa va pou mwa osi. Wi, misie Virapen? Virapen. Wi, pou mwa, sa va. Sa va, ok. An fet, mo pou enn passive member, kom dabitid. Non, non, pa passive member la, mo pou bizin ou, kouma dir, kelkepar pe pran the lead o nivo MOCA. Wi, kote MOCA, ok, sa va. Kouma Yash inn explike, savedir si kan pe set up the NGO, ou pe, lasosiasion la mem, ou pe pran the lead, ou pe rod bann dimoun ki ou kone e ki pou elir ou kouma prezidan. Dan MOCA, wi, pa problem sa. Very good, very good. Si ou dakor, pena problem. Ena Diksha, Diksha, to ti pou anvi azout kiksoz? Non, li bon la, so far. Tou seki zot pe dir make sense. Good. Alor, savedir, seki nou swete, se ki zot kapav et eli, zot tou kom prezidan, dakor? Eski zot ena lezot kestion lor la? Non. Dan MOCA, konbien dimoun bizin ena pou eli? Savedir, nou pe dir, managing committee bizin ena 10 dimoun. Me sis bizin eli ladan. Seki Yash inn explike, savedir... Non, kouma nou eli, kouma nou eli? Nou bann ansien dimoun ki ti avek nou, kouma nou eli, hein? Be la, savedir, get sa, ou pou dan, savedir ou dan, ou sa la, deza, ou a Eben, ou ena kat, ou ena sink, wi, ou ena kat co-trainer ansam avek ou. Right? Apre, ena bann, ena kat co-trainer, wi. Ena kat co-trainer. Be pou mwa, si mo ti dan ou plas, mo ti pou prefer ena sa bann co-trainer, parski nou fini gagn work relation avek zot, kouma dir, nou fini koumans travay, ena enn bon lantant. Right? Sa se vinn bann ki mo ti pou met lor ofis. Apre, la, mo ti pou get enn tipe dan group la, pou linstan, kisannla inpe plis proaktif, kisannla pe ede, kisannla pe anvi, kouma dir, fer ankor plis. La, mo ti pou azout. Konbien bizin ena? Konbien bizin ena? Ou bizin ena 10 antou. Savedir, ah, 10, wi, wi, sa va. Nef, sa va, sa va. Ou bizin swazir nef. Ou bizin swazir nef. Wi, wi. Ena plis ki sa, sa va, ale. Wi, be non, be la, si ena plis, la, bizin fer, kan pe fer eleksion, la, fer zot poz, donn zot volonter pou sak pozision, sak poz, e la, elir zot. La bizin pran not sa meeting, sa la gete kisannla ki'nn eli, et cetera. Ki bann diskision kouma inn pase sa sesion la. E la, sa proceedings la, ou pou bizin done an ekri pou anrezistreman. E ou bizin, kan zour ou pe fer eleksion, ou bizin fer misie Apavou vinn, savedir et la kom mentor. Mo pou donn zot so koordone, hein, mo pou avoy so koordone. Misie Apavou, sa dernie fwa ti fer, kouma sa apel? Eben, ti fer bann speech, non? Wi, wi, wi. Li enn prezidan. Ah ouais. Wi, wi. Li se ansien Assistant Director of Youth Affairs, Minister Youth and Ouais, li ti vinn Assistant Director, ouais. Ouais, ouais, se ke, ouais, li fo, li fo sa. Alor, apre, enn dernie zafer ki nou ena pou dir, auditor. Ouais. For 2 years, concurrently, wi. Ale, auditors, bizin swazir auditors. Alor, Yash, ziska ekler nou lantenn enn tigit, auditors la, kouma ou swazir li normalman? Normalman, auditor, li bizin, kouma dir, enn sien de gard, ok? Wi. E mwa, mo pran enn kamarad ki travay dan enn lodit, enn firm lodit mem, ki li enn oditer, e enn lot kamarad ki'nn fer BSc Finans, parski sak lane, dan ninport ki zafer, ninport ki kontribision nou gagne, ninport ki donasion nou gagne, ki pase par nou NGO, fode kwa nou kone ki, kouma nou pe servi kas la, tou zafer ena enn resi, parski dan sa guideline la, inn explik nou bien ke tou zafer, ou pou trouve ki dir nou ena enn poursantaz, ena enn, mo krwar nek nou gagn drwa gard 1000 roupi an esanz. Plis ki 1000 roupi an kas, nou pa sipoze garde pou enn asosiasion. Alor, nou bizin kone ki trwa kar travay pou fer par sek, swa enn kart labank. Aster, kisannla gagn drwa sign sek, se swa prezidan avek sekreter jointly, swa asistan e asistan jointly, me pa lezot personn. Amwin nou pe donn bann otorizasion, me sa osi bizin fer bann nouvo amannman dan lalwa. Me lalwa, seki inn prevwar, se sa de, savedir prezidan ek sekreter jointly, e so vis jointly avek lot la so vis. Me kouma mo dir ou, se ke sa loditer la, li res kouma dir enn sien de gard. Tou zafer, tou resi seki nou pe fer, nou bizin donn li, parski ena enn balance sheet ki li bizin balanse. Mwa, mo resi gagn software par enn firm audit ki mo pe travay avek sa software la, pou mo fer mo bann kont pou mo ONG. Very good. Good. Yes. Yes. Wi. Yes. Enn ti eklersisman, se kote sek la, se prezidan e trezorie, non, si mo pa tronpe? Wi, prezidan, se pa sekreter. Non, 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 sorry, mo tronpe, se prezidan, se trezorie. E trezorie, swa asistan prezidan ou avek asistan trezorie. Exactement, wi. Enn ti kestion, Yash, konsernan loditer la, seki to ena. Anfet, li fer lodit pou to ONG. Me lefet ki li fer lodit pou to ONG, li kapav fer lodit pou enn lot plas osi, ouswa li... Non, non, normalman, li pa sipoze fer enn plas, me li pran permision avek so firm kot li travay, e bann inn donn li enn papie ke li gagn drwa fer sa parski nou enn NGO, nou pa pe pey li pou sa, li pe fer sa volonterman, me mo pa krwar li pou kapav fer pou ankor. Sa mo pa krwar. Non, koumadir pou nou, madam Vimy, se, anfin, mo fer propozision, savedir pou loditer la, vi ki nou enn lead, mem partou, partou, mem la, me li pa posib ki nou ena lemem oditer pou sak landrwa, li pa posib sa, non? Anfin, li enn lide interesan. Koumadir, savedir NPCC kapav appoint enn oditer. Savedir bizin ena de, inn dir la. Savedir, de, wi, de, ki lodit pou sak landrwa, koumadir. Wi, wi. Lerla ti pou interesan osi pou kone enn tipe, lerla nou pou gagn enn background, nou pou kone enn tipe, koumadir, nou pou gagn enn feedback finansie. Madam, mo ti anvi poz enn kestion. Wi. Fer kan nou pe al delavan, kan nou pe koz bann sub-cell e tou, me fer koumadir, kan nou pe gagn funding. Wi. Savedir nou ena 10 sant, si mo pe konpran bien. Wi. Eski funding pou rant dan sakenn pou ena enn kont labank diferan la, oubien pou ena enn sel major account? Non, pou ena sakenn so kont diferan. Diferan, non? Sakenn so kont diferan. Parski ki fer, si mo fer enn sel kont, yes, lerla. Wi. Enn sant ki li debrouye, li fer so proze bien, li fini gagn tou, li gagn funding la, lerla, bann lezot pa pe gagn okenn sa. Aster kan pou ariv pou ena bann lezot proze, ena bann lezot depans, lerla, enn lot rezion pe pran larzan, pe, kouma dir, servi, ou sa, li gagn permision pou servi. Lerla, sa pou kree fristrasion, pou kree problem. Non, parski, ou kone kifer mo pe dimann ou sa, parski Non, li pa nek, anfet, li pa nek sa, parski, sorry, Yash, mo interromp twa, li osi parski kan to pe kree enn asosiasion, li vinn sakenn, vinn enn separate legal entity. Donk, to oblize ena sakenn so kont pou li. To pa kapav fer enn sel kont pou zot tou. Non, par exanp, Diksha, mo panse to kone enn zafer ki apel Yuva. Yuva, li ena enn sel entity, me li ena diferan sel. Kan li pe fer enn proze, dizon, li pe fer enn proze dan Yuva Flacq, se Yuva Port-Louis, se the, kouma dir, head office ki gagn sa kas la. Li parey kouma enn gouvernman santral, li gagn kas, li fer enn bidze de 100 milion, me ena plizier minister, li pe allocate sa 100 milion la, 10, 10 milion sakenn. Aster sa 10 sant la, gete kouma li pou servi so 10 milion, li pou servi, ki li pou fer, sa li pou gete a so nivo. Wi, me kouma dir, ou ena 10 sant. Yuva Main, to pe dir la, li mem, li enn asosiasion, li mem, to konpran? Exakteman. Tandis ki la, nou ena 10 separe. Atann, atann, Yash. Seki inportan, savedir, kan ou pe, pwin seki ou souleve, li tre inportan. La, savedir, gouvernman santral, li al negosie pou gagn fund, la, li allocate. Me dan le ka de NLI, gouvernman santral, so fon li zero. Wi. Me la, si sa fon la zero, li pa pou kapav distribie. Aster si ou pou bizin sa, kouma si dire, pa desizion pou depans ou larzan ki ou gagn akoz ou ekrir enn proze, ou bizin permision gouvernman santral. Lerla, birokrasi pou blok ou dan proze. Akoz sa, li vre, sa li vre. Akoz sa, nou pa les sa, nou ena ki sakenn indepandan. Sakenn indepandan. Apre lerla, se ka, madam, lerla ou bizin get vreman enn bon oditer, swa, kouma dir, enn oditer ki, kouma dir, kapav get sink sant, parski lerla, si, kouma nou pe gagn funding pou bann lezot bann fondasion, si sakenn pou ena so bann zafer par li, li pou vinn vreman hektik pou, parski pou ena enn ta, sakenn pou al fer so demars, pou so security bond, sakenn pou al register, pou al fer so demars, pou ouver so kont labank, ainsi de suite. E lerla, dan se ka, nou bizin get enn bon oditer, kouma dir, enn profesionel, parski at end of the day, kan pou ariv lafin lane, se odit minister, odit asosiasion pou vinn asiz ar nou, lodit, zot pou compile all, sipa tou inn mars bien. Lerla, kan tou zafer korek, ki, kouma dir, nou pa pou gagn bann move pwin, bann, kouma dir, bann pwin nwar, kouma nou dir. E tou zafer pou korek, e nou mem nou pou san traka, nou pou, kan nou pran bann dimoun konpetan, parey, pa kouma dir, pran dimoun ki pa konn nanye pou met li oditer, nek non de dir li enn oditer. Me dan se ka, nou bizin get enn profesionel. Voilà. Anfet, seki nou pou fer, nou pou fer de, kouma dir, kelkepar, parski li pou lor 2 an, ek la, nou pe fer li, kouma dir, on a pilot basis. Kelkepar, pa pilot basis, savedir premie fwa ki nou pe fer li. E ou ena rezon, ou bizin rod enn dimoun ki vremem kalifie pou fer oditer. Ek si ena, ou kone, ena minister kooperativ ki ena so bann oditer, ena Registry of Association ki ena so bann oditer, nou pou get enn kout ki profil pou enn organizasion NPCC, e par rapor a sa, petet nou pou demann servis sa loditer la, pou ki li overlook tou le 10, e osi par rapor a, savedir on a yearly basis sa. Li pa pou bizin, kouma dir, et angaze tout long lane osi. Non, non, parski lerla, ou zis ki pou fer le travay on the meantime, se ou trezorie, ou asistan trezorie. Zot bizin gard zot kont, tousala bien, lerla, kan, kouma dir, oditer la, li vinn, kouma dir, enn sien de gard, li. Li pou vinn dimann, li pou, kouma dir, tak, li pou vinn dimann trezorie. Me vwala, inn fer sa. Me kot bann resi, kot bann soz, tou zafer bizin accountable. Bien sir. E mem enn zafer, mem pe aste enn plim, mem pe aste ninport ki se swa, tou zafer bizin accountable kan li enn asosiasion. Anfet, seki mo panse, ti pou interesan, seki nou fer bann oditer gagn rankont avek tou bann trezorie. Wi, once ki nou set up, lerla, kouma zot ena enn fason de travay, kot li sistematik, koumsa, kan oditer la vinn fer so travay kelkepar, kan li pe demann enn zafer, li kone trezorie la kapav done, parski sa trezorie, se enn zenn ki pa neseserman kone kouma enn trezorie. Li pa kone rules and regulation of l'audit, li pa kone, li pa pou conversant avek sa. Wi. Non, li pou gagn tou bann zafer, rules and regulation, li pou gagn lalwa, asosiasion, li pou gagn tou li. Me dan le pratik, petet ena bann zafer ki li gagn bann tips, li gagn enpe lide avek bann oditer la, li pou vinn plis interesan pou li. Mo panse, li ena plis konfians dan limem. Wi, mo panse, Madam Bibi, pou seki ou pe dir la, li pou bon ki, kouma dir, ena enn zour, kouma dir, vi ki lodit, li pe aprann avek bann, li pe aprann par MPCC, li kapav enn sesion de training, enn brainstorming, apel tou bann trezorie, e la, enn dan lodit, li montre li, be ki bann zafer, lodit, sa la, li kapav prezante, pou kapav Wi. Wi, Nishan? Mo finn koupe. Ok. Wi. Alo? Mo krwar so koneksion koupe. Good. Ale, savedir sa nou pou kapav fer de lot kote. Eski zot ena bann lezot zafer pou azoute? Yes, and anything else? Alo? Wi, mwa ki koupe la. Alo? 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 Alo, wi. Wi, sorry, mo koneksion koupe. Wi. Sorry, Tishan, ale, wi. Seki mo ti pe dir, anfet, mo dakor seki ou ti pe dir, anfet, mo ti pe dir lor problem la. Savedir, vi ki bann oditer la, li pe aprann par MPCC, savedir enn seans training, brainstorming, pou, kouma dir, rezwenn tou bann trezorie enn zour, donk petet kapav dan building MPCC. E la, bann, parey kouma nou, enn brainstorming session, kot bann oditer explike ki bann papie, ki bann good practice of auditing, kouma dir, pa kouma zour loditer pou vini, lerla pa rode kot bann papie ete, kot bann sa, se bann, li fini kone an tan e lie kouma li pou fer. Se kouma dir, li pratik the good governance dan so ONG. La, li pou okouran, li pou ena sa knowledge la, e li pa pou fer bann erer. E kouma Yash ti pe dir, ONG la, li kapav earn bann good points, dan plas li earn bann bad points. Very good. Mersi, Tishan, savedir nou pou travay lor la. Eski, Gary, ou ena ankor bann zafer pou azoute? Ou ena kiksoz pou azoute? Mo pe go with the flow. Ok, very good. Kushal? Non, se bon. Ale, right. Martine? Non, non, sa va. Very good. Ale. Rohan? Rohan pa ankor dir, touzour dir, Rohan. Non, korek. Korek, la? Ekoute. Wi, wi. Korek, savedir. Ok. Apre, sa na pa enn koz ankor la. Vinesh, ena kiksoz pou azoute? Non, se bon, se bon, madam. Misie Virapen? Sa va. Sa va. Yash, anything else? Any advice? Non, non, sa va, madam, parski, Very good. Mo panse we are on track. Ah, very good. Ale. Mersi tou lemonn. Savedir nou vinn, mo krwar nou aret a ler. Mersi pou zot input. Mersi, Yash, sirtou pou lexperyans dan manage ou ONG. Ek seki mwa, mo ti pou swete, seki, kouma dir, nou kapav anklans bann demars la pli vit ke posib. Mintnan ke nou ena Misie Apavou on board, mo espere ki li pou ed zot, ek nou kapav koumans met an plas sak ONG. Seki mo pou fer, mo pou travay avek Misie Apavou, nou pou fer enn plan daksion, ki sant, kan li pou ale, ek li koumans koz avek zot, e koumans get enn tipe sa kote birokratik la, enn tipe, kouma nou met, nou fer sak asosiasion ranpli registration form la, e lerla nou process li o nivo NPCC, nou al fer depoz tou bann savedir list of member, tou bann zafer ki bizin pou anrezistre zot. E la, kelkepar, once, koumadir, nou fini fer sa, lerla zot pou kapav koumans travay e nou pou kapav ena bann lezot diskision ofiramezir ki nou pe ale par rapor a bann difikilte ki pou gagne, bann issues ki pou ena, bann training ki zot anvi gagne ankor. E lerla nou kapav fer enn plan daksion pou enn lead. Wi. Alor, next step, savedir mo pou atann Misie Pavou e nou pou fer enn plan daksion pou register sak enn lead. Ek mo pa pou fer li toutswit, parski nou pe terminn NLI, savedir nou pe rod enn last submission, enn first draft of submission apartir le 31 oktob. Le 21 pou ena assessment, 21 novam pou ena assessment rezional, e le 28 pou ena assessment nasional. Kouma le 28 termine, 28 novam termine, lerla, koumadir, zot pou kapav koumans fer zot reynion pou enn lead. Ek lerla, zot kapav koumans set up zot premie reynion pou enn lead. Ek anmemtan, an paralel, nou pe plan le award. Ek, by, savedir desam full, zot kapav koumans rod zot bann manm, fer sa. Ek by end of December, si nou terminn tou bann registration form, e lerla nou soumet tou ansam a Registrar of Association. Ok. Mo panse zanvie, zot pou kapav koumans zot bann enn lead, sak rezional koumanse. Avek zot bann manm, tousala ki, koumadir, kapav zwenn, koumans fer konesans, networking, e koumans fer enn plan daksion ansam. Ki zot panse? Mo panse li pou, kelkepar, sa se pou enpe le milestones ki nou pou met an plas. E lerla nou pou, savedir, ofiramezir ki nou pe plan bann zafer, zot pou toultan et okouran, nou pou avoy zot par mail, e lerla nou pou fer schedule bann meeting, parey kouma nou fer zordi. Is this okay? Wi. Very good. Ale, right. Non, sa va. Sa va. Sa va. Very good. Ale, mersi boukou tou lemonn. Mo swet zot enn bonn sware. Wi. Madam Mimi, avan de termine, enn ti zafer. Wi. Ah, ou fer marketing la? Wi. Ale, ale, mo les ou. Wi. Wi. Mo pran enn minit avek, avan de termine. Ofet, mo ti anvi invit tou mo bann kamarad de enn lead network. Savedir, par rapor a nou proze, nou pe fer enn food collect a Trianon, samdi. E li pou ant 10 er a 20 er. E mo dir tou bann kamarad, si zot kapav vini, dir, amenn zot lekip la. Se plitot, nou pe fer, nou pe kont le sipor de NLI e tou bann manm ki dan tou bann rezion, vinn siport nou, donn nou enn koudme tousala pou nou kapav fer sa evennman la enn sikse. E nou, le bi se koumadir nou pe fer enn food collect pou koumadir nou pou al donn bann dimoun dan difikilte, dan, koumadir, zot pena manze, zot pena lanourirtir voulu. E nou mete dan COVID-19 mem ki bann problem inn gagne, me mo invit zot tou rezwenn nou Trianon a samdi. Sur ce, mo dir zot mersi. Mersi, me selman T-shirt, bann la pou vinn apre kour, hein? Wi, definitivman. Non, me mo kone laplipar zot bann kour gramatin. Me ena ziska 20 er la, ena ziska 20 er. Very good. Ale, mersi. Ale, bonn sware tou lemonn. Au revoir. Mersi. Ok, bonne soirée tout le monde. Merci, au revoir. Merci, au revoir. Bye bye. Bye bye.